Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Saturday day, Kohima District, Chiephobozou Town Youth Organization members khan pra manu ekjun Tabrez Ansari koi kena thaka ke thurishe. Tai pra 13 sal maiki bacha ekta ke phuslai kena loi jai thaka homoi. 24 sal Ansari tu etu bacha kun Bihar laga ase, tai laga family logote train journey jai thaka time te loi kena state te ani ja jani paishe. Wokha Hindu Society pra Hornbill TV ke janai dia hisab te Ansari tu enika kuria tu first time nohoi, aro tai puila bi mithai aro poisa khan dibo koi kena bacha khan logote birai koishe. Aro enika ekta case nimite olop sal age te Hindu Wokha Society pra tai ke Wokha District pra bi khetai dia bi koishe. Aibi etu laga opor te details sabo reporter K Christian Kiholo de. Aji apni khan logote ekta munduk hadsa ani ase. Kore jua kali 24 year old Tabrez Ansari kun originally Bihar laga ase. Tai minor ekjon logote polai jai thaka homoi yate Chiephobozou Town Youth Organization Kohima District khan pra tai ke dhurishe aro Wokha Hindu Society khan pra itu maiki tu kun originally Bihar la ase, kun 13 years old ase, minor ase, tai maiki logote Ansari, 24 year old Ansari tu itu minor logote polai jai thaki na Hindu society khan pra Chiephobozou Town Youth Organization khan ke janai dia piche te tahan mili kena itu Tabrez Ansari ke dhurishe. Aru Hindu society Wokha khan pra janai dia hisab Tabrez Ansari poila bi itu inika minor khan logote inika bacha khan ke lure kuri kena tahan logote polai ja la cases alak khan bi ase koishe. Aru itu nimite tai ke Wokha pra bi poila Hindu society khan pra tai ke Wokha pra bi khetai dia la incident bi thakishe koishe. Aru minor ke tahan minor aru itu 24 year old Tabrez Ali, taijon duijon ke bi Wokha loi jaishe, itu lage case upor tahan Hindu society khan kotha kurile. Mohan Hornbill TV pra itu 24 year old Tabrez Ansari, Chiephobozou Youth Organization laga president, aru Wokha Hindu Society laga president ke bi kotha kurishe. Mohan itia itu laga details sabo. Aji moi Chiephobozou Town Youth Organization tu aru play manu ekjon ahine tai Bihar te ahise aru ahine tai laga family ase, hoile bi tai ahine minor chukri 13 years class 7 thakia chukri eta loi kene lukai kene na biraise. Tu kene ta etu Wokha laga Hindu Union ahine etu report dise. Etu kene moi khan etu bisari kene etu dhuri kene tai ke hat te dise. Aru Wokha Hindu Union ahine report dise. Talaga khandan aru ma baba na ahine report dise. Aru moi etu bisari jai kene etu 10 Mile Chaibasa te paise. Ete tu talaga khandan ete thakine na, agent thakine na, agent laga bi dhurise. Hindu laga society koa tu Bihar side te bi, Wokha side te bi, tai tu budmas kam kuri kene na, tai zila bahar kurise. Etu khobor dise. Etia dhuri kene etu Wokha Hindu Union laga office bearer aru na tala khandan logote dise. Moi laga naam toh Ravinder Kumar Rai, Hindu Union laga president, Ukhrul district. Aru etu chokri laga side para tu khobor pa toh tai khan bosti te jaise, ama baba toh expire hoise, ek mahina bi hua nai, baba laga mori kena. To tai khan ki ki kam kore toh ama khan na, kam kori kena tai khan aha train te na, ama aru tai laga kokai aru chokri etu ahi thakise, Kokrajhar para na, etu chokri tu na nami jaise. To tai khan to bisarise, etu tai laga kokai para bisarise, bisari kena tai olop eneka phone kori kena age te jai thake chokri to. To tai police ke information dise, tate video call korise, tai olop palai jaise. Palai kena tai ek din te na rati te jail bi tai ho jaise. Last te tai khan pura korise, ami laga bohini ase, eneka eneka ase, palai jaise. Etia bi tai bail hua nai, tate ase. To ama khan khobor pa to eneka eneka ase, yate hobo naki? Eneka khobor te ekbar jai kena huda hudi koribo naki? Yate ahise. Etu ami khan Phojur te 4:30 te eneka pahunchise. Sorry. Ansari laga dukan te olop huda hudi korise, tai ko to najane ami. Ami najane. To sir khan bi ahi jaise. Etu huda hudi kori kena aro etu para hi ami khan sir para hi kiba kori kena etu malik, ghor malik yate na, tai bisari kena kiba loi jaise. Tate para ki etu malik khan ke hudise, tai malik na ghor malik, etu kun ase maiki to ami laga maiki ase. Malik khan ke bi tai dhokai dise. Yate hudise, apni chine to na maiki ke najane ami. Chokri ke chine to najane, ami najane. Kiman sal hoise ukha to, 1 sal upor te hoise chari kena. Ami khan huda to sab hudise. Ami khan 1 sal upor te hoise tate chari kena ate. To chokri ke jane na najane na. Olop tai kiba dui cha thapar dharise, upar jai kena sidha sidhi koise. Hoile to ekdom misa misi koi thakise. Ukha te bi tai olop galti kori thakise na. To tai khan kiba etu out kori dise na. Hoi, ekjon out, ekjon out, duijon chokra thakise. To out kora pichete tai yate ke ahise, hapti women khan to khobor nai. To ali jikal chokri to kot jaise, kot jaise, to bisari bisari last te na, shak hoise na, suspect hoise, yate hobo neki, koi kena ekbar chuti ahise. Acha. Tai laga baba thake, tai laga bhai bi thake, khandan manu thake, tai khan ke matibo, aru tai khan union laga manu matibo, president secretary ke, aru mati kena ami khan kotha koribo. Minor ase na tai, etu karne dhori sa. Tai koise na tai ami para khushi pai log kore, etu karne. Yate ami koile para tai ami ke janise. Etu karne tai ami para khushi pai, etu tai ahise. Tai chupai kena ahise. Ami yate thakise aru ami laga friend no, friend to jai kena tai para duijon contact korise, aru jai kena tai loi kena ahise. Family to ami ase aru ami laga bhai ase aru maiki ase aru duita bacha ase. Itia karne iman hobo, mohan inia report bana to awareness ekta report bana ase. Itu parents khan ke hoile bi, tahan la minor bacha khan ke hoile bi hoshiar pra inia rakhibole. Hindu society khan pra janai dia to Tabrez Ansari to poila bi poisa na sweets khan bacha khan ke dibo koine tahan lo de ina polai ja la bi cases ase koishe. Aru itu minor maiki kun kali Tabrez Ansari lo polai thakishe, tai to originally tai bi Bihar laga ase, aru tai la parents khan logote train journey te jai thaka homoi tai polai jai kene yate Tabrez Ansari logote ahi jaishe koi kene bi jani paishe. Itu nimite Hornbill TV la side pra hoile bi eneka ekta awareness report banai di ase. Itia karne iman hobo, mohan eneka cases khan hoile bi apni khan ke update jani thakibo. Moi reporter Kekresenyo Keho for Hornbill TV, Kohima. Saturday din te Manipur laga Churachandpur district te students khan pra protest kurishe, violence pra tai khan laga education te impact kuria do. Thousands tribal students pra placards dhuri na rally join kurishe. Kuntu joint student body pra organize kurishe. Students pra online test khan do resume kuribole demand kurishe competitive exams karne. Protest kura te Manipur laga Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences aro Regional Institute of Medical Sciences laga students khan thakishe. Duita campus bi Imphal te located ase. Aro protest kura students pra koishe ki tai khan laga classmates kun state capital te ase, tai khan do class attend kuri ase. Hoile bi tribal students kun hills te wapas jaishe, tai khan karne do eku arrangements kuri dia nai. Students pra tai khan laga studies do continue kuribo karne alternative arrangement demand kurishe. Tai khan state aro center ke accuse kurishe ki Kuki aro Zo communities opor education neglect kura la opor te. Nagaland laga Deputy Chief Minister T R Zeliang pra Saturday te Naga Students Union Delhi laga Diamond Jubilee Celebration cum Nagas Meet te Chief Guest kurina jaise New Delhi laga Talkatora Indoor Stadium te. Etu event laga theme Rekindling the Flame of Naga Unity thakishe. Etu homoi T R Zeliang pra chinta dikhaishe ki 21st century pra Naga nationalism aro Nagaland ke change kuri di ase, kute mura, kidnap kuria aro extortion khan pra jaga ke moila kuri ase. Corruption bi bishi hua koi kena tai pra AZPZO laga kotha ekta koishe ki Naga manu khan ketia bi larai te surrender na kuribo, kintu bishi manu kiribo, ketia poisa ke bondok pra maribo. Aji Naga manu laga majote tribalism aro sectarianism bi dangor problem hua koishe. Etu nimite moi khan democratic values khan ke milibole napari kena thaka koishe. Naga manu khan jaga bhag hoi ja toh bahar manu ke ilzam lagai, kintu tai hudishe Naga manu mili na thakishe koile kun pra alag kuribole paribo? Naga political mamla te India laga sorkar ekla ke blame nakuribole lage koishe. Kile mane nijor laga majote bi namili na thaka karne nabuncha bi janibole lage koishe. 45th Nagaland State Masters Open Badminton Championship Grand Finale do aro Nagaland Badminton Association Golden Jubilee Commemoration do aji khutum hoishe. Special guest Abu Metha, Advisor to Chief Minister, Associate Vice President, Athletics Federation of India pra grace kurikena. Metha pra koishe Nagaland do right reasons aro success story pra janibole laga time hoishe, banduk laga naam pra nahoi kena. Program te Atu Bongener, first NIS badminton coach, Nagaland pra bi state te kinika badminton game tu shuru kurina ahishe, etu laga journey laga kahani bi share kurishe. Badminton, like all other sports, is an education in itself. Perhaps a sport which we can call a complete game. You need so much to excel in this game. Stamina, strength, hand-eye coordination, reflex, and a presence of mind. It's one of the fastest sports if you compare it with others. You don't get seconds to react or play, but badminton happens in milliseconds. Even as the eye still sees the shuttlecock traveling towards you, the hand has to know where to send it next, while the mind has to read where the opponent is standing. At times, badminton is more than a sport. Rather, I call it an art. Because there's so much of human activity, muscle movement, and biomechanics just to get that shuttle flying in the air. And I feel that this is a sport where we can do well. Sport is not only about talent and skill. Sport is no longer a hobby or a recreation. Sport is today a professional arena. In fact, the nations of the world, the countries of the world showcase their progress, their strength, and their arrival in the global arena through their excellence in sport. Countries that win the most medals at the Olympic Games, the Commonwealth Games, or the Asian Games are considered as the superpowers of the globe. Sport has become the modern day battlefield. Likewise, if Nagaland is also to progress, if Nagaland is also to find our own footing in the global arena, we must excel in sport. And excelling in sport must have a scientific approach. It's no longer about doing the traditional things right, but having a scientific approach. We need to inculcate the mental strength, discipline, and commitment in our journey to reach that level. Nagas will not win Olympic medals, Commonwealth medals, or Asian Games medals by fluke or by chance. We have to make investments in infrastructure, we have to put money for training, and we have to put an ecosystem that will produce champions. Nagaland Olympic Association and state government is making efforts towards that. Some baby steps, as the president had said, are being taken. I take this opportunity to congratulate the recent performance of Nagaland contingent at the Goa Olympic Games, where we won a handful of medals. We did not set the table on fire. We're nowhere near the top of the medals tally, but we're happy that a positive journey has begun. We are amongst the medals now, and in the recent Northeast Olympic Games, we won 80 medals, at least in the Northeast. The journey is beginning to change, and we are starting to see results. But we still have a long way to go. Champions are not produced overnight. It takes years and years to get there. I can assure you that given the support of the people, the support of the government, we will give our best efforts towards that aspiration. It's time for Nagaland to be known for the right reasons, not for the wrong reasons, not for AK-47s and bullets. Nagaland now needs to be known for success stories, for achievements, for victories at the global level. And this will be done by our youngsters. We want our youth to be our young ambassadors. We want our youth to push brand Nagaland. We want Nagaland's soft power to be seen, present, and acknowledged on a global scale. Today, Nagaland winning eight medals at the National Games is not the achievement of the Nagaland Olympic Association. It is a triumph of entire Nagaland. Nagaland must move ahead as one. We are all members of Team Nagaland, and Nagaland must unite as one force. Then only we will able to beat the world. BSF personnel pra Border Guard Bangladesh Phulbari India Bangladesh border te sweets exchange kurishe Diwali laga naam te. Army personnel Jammu and Kashmir laga bi festival tu LOC Uri te local khan logote celebrate kura dikhi paise. Etu homoi Prime Minister para bi nation ke wish kurise aro Prime Minister tu Himachal Pradesh laga Lepcha te security forces logote Diwali manai ase. তো দাদা, সবার ছবি আছে, সেইভাবে দাঁড়াও। তোমার ছায়া, তোমার মুখ দেখবে না তো, ওই যে দুজনে এক জায়গায় গেলে। হ্যাঁ। নেক্সট টাইম আপনি এখানে মিলবেন, আমি ভালো করে বাংলা আপনার সঙ্গে। ঠিক আছে। Surat railway station te ekta panicking situation hoise, heavy crowd howa nimite gute ekta manu murishe aro tinjon manu toh jokhom paishe. Jokhom pa manu khan ke hospital loi jaishe. Police Western Railway Vadodara Division Sarojini Kumari ke pra koishe ki etu panicking situation toh heavy crowd howa nimite ase aro kunuba manu bhitor te thaka restless hoishe. Etu karne ekta manu toh unconscious hoi jaishe. Etu manu ke CPR bi dishe aro tinta charta manu ke toh hospital te shift kuri dishe koishe. SP Kumari pra koishe ki special trains chuli ase passengers khan karne. Etia karne iman ase aro sai thakibi Hornbill TV.